Атырдьах ыйга завод үҥкүү студията Лас-Вегаска World Hip Hop Dance Championship диэн хип-хоп эйгэтигэр саамай киэҥ далааһыннаах тэрээһиҥҥэ кытта барыаҕа. Сүүмэрдии күрэхтэһии кулун тутар сүүрбэ ахсыс, отутус күннэригэр Москваҕа ыытылынна сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Аан дойду бастыҥ хип-хоп культуратын бэрэстэбиитэллэрэ мустар World Hip Hop Dance Championship күрэхтэһиитигэр сүүмэрдээһини Саха сирин үҥкүүһүттэрэ ситиһиилээхтик аастылар. Ол курдук хамаанданан киирсиигэ завод үҥкүүһүттэрэ Россия 49 күүстээх студияларын кэннилэригэр хаалларан иккис буоллулар. Сорох командалар даже уонтан тахса сыл уже кытталлар, дьарыктаналлар. Биһи үһүс эралбытын сылдьабыт. Уонна иккис место буолбуппутунан үөрэбит. Биһи хаамай выделяйся гынар этибит. Стильбит даҕаны, үҥкүүбүт даҕаны этэ. Кыра оҕолоохпут диэн буолан отличайся гынар этибит. Үс иһигэр киирбиттэр Лас-Вегаска улахан күрэхтэһиигэ барар кыаҕы ылаллар. Былырыын заводтар төрдүс буолбуттара. Ол эрэн, үһүс көрдөрүүлэммит хамаанда кыайан барар кыаҕа суох буолан, биһиги оҕолорбут Америкаҕа тиийэн 15 иһигэр киирбиттэрэ. Чемпион аатын сүкпүт United Beat Boys хамаанда 12 сыл баарын тухары Россияҕа аан маҥнайгытын кыайыыны сурунна. Былырыыҥҥы чемпионнар 19 көрдөрүүлэммиттэр. Бүгүн пресс-конференцияҕа күрэх үрдүк таһымнааҕын эттилэр. Урут үс сылын арааттыгар олох хаһан даҕаны финалга киириэхпит диэн представляйдаабат этибит күүстээх командалар барыта. Уонна элбэх хас куорат аайыттан иккилии иҥин командалар кэлэн кытталлар сөп. Уонна сылын аайы күүһүрэн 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 иһэллэр. Нүөмэрдэри хип-хоп культуратын тыыннаах легендалара сыаналаабыттар. Аны икки киһи кыттар All Style диэн көрүҥҥэ финалга дьүүллүүр сүбэ куолаһа икки аҥар ахсар. One, two, three. Онон иккис сырыыларыгар төрдүс класс үөрэнээччитэ Диана Егорова уонна студия хореографа Андрей Степанов Ламут хамсаныыларын өссө сытыырхатан, туох баар сатабылларын көрдөрөн кыайыылаах таҕыстылар. Манна диэн эттэххэ, бу иннинэ Францияҕа завод кырачаан сулуһа Диана эмиэ чемпион үрдүк аатын сүгэн кэлбитэ. Күүстээхтэр командалар отон тоҕо киирбэтэхтэр билбэппин, но биһиэхэ киирбэппит шейдин. Атын үҥкүүбүтүгэр булана крамп, хаус, поппинг, хип-хоп уонна локинг уонна бүттэҕэ. Францияҕа уонна Америкаҕа ыытыллар күрэхтэр хип-хоп эйгэтигэр саамай улахан суолталаах тэрээһиннэринэн биллэллэр. Биһиги оҕолорбут хас да стили ситимнээн, техникаларын сыл устата аан дойду биллэр маастардарыгар үрдэтэн, ураты көстүүмнэринэн дьүүллүүр сүбэ интэриэһин тута таппыттар. Аны атырдьах ыйыгар завод үҥкүү студията тыһыынчанан дьон түмсэр World Hip Hop Dance Championship күрэҕэр бүтүн Россия аатыттан кытта барыахтара. Нургана Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.